zalim geldiğine göre bu işin sonu hayır değil. Oğlunu sürgüne değil, Eceli ayağına gelmiştir beyim. Geri çevirmek olmaz. Geldiğin için var olasın Ertuğrul Bey. Hele buyur. Senin için hazırlık yaptık. Güzel bir yemek yiyelim ha. Turgut'la Aslan nerede? Merak etmeyesin. Sıhhatleri yerindedir. Şimdi bana diyesiniz ki Çavdar Obası'nda neler oldu? Ben cenkteyken İç meselesi vardı. Ben hakkım olan beyliği aldım. Turgut'la Aslan'ı merak etmeyesin. Ve sana teslim edeceğim Ertuğrul Bey. hangi beylikten bahsedersin Bahadır Bey? Kanla gelen kanla gider. Ares'inde çevirdiğiniz kirli işler Devletime ihanet etmedi. Senin kelleni alırım, iyi bilesin. canınızla ödeyeceksiniz. Kadınlarının kellesini mızrağımın ucuna geçirip obanın ortasına dikeceğim. Oğlumu öldürdün. Geber! Bedelini ödeme vaktidir.